Ass-agi di tṣebḥit yeffeɣ-d usalli-agi, qqaren belli tewwet zzelzla tamecṭuḥt di tama n At Wasif, tesɛa lǧehd n 3 tseddarin ticcert 2, tewwet seg wass n lexmis afelwi, 10:01, u tewwet, l'épicentre-ines tebɛed 2 kilumitren ar tama n nord-ouest neɣ amalu n At Wasif. Ar tura ur d-iban ara ma yella ffɣen-d kra n lmaḍerrat i d-yella zzelzla-agi, ncallah ala lxir i d-yellan. Ass-agi deg uɣmis Compétition yewwi-d belli tamsalt n les supporters akked terbaɛt n la JSK mazal-itt tettkemmil, imi di 24 n sswayeɛ ala 5000 n yimkuwan i yenzan i temlilit i d-itteddun gar la JSK akked terbaɛt n L'Ahli n Lqahira. Donc, aɣmis Compétition yexdem-d le titre d ameqqran, anda d-yenna le boycott continue. Ass-agi deg ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, ad tili, tella-d neɣ tebda akka di tura, attan di lweḥda, tebda, nwala ttṣawer i d-yeffɣen, yiwen séminaire ara d-yawin ɣef umeɣnas ameqqran n tmurt n Lezzayer, wagi d Imac Ɛmer n At Meṣbaḥ. Donc, yella d netta gar wid i d-yesnulfan l'étoile nord-africaine, ad t-irḥem Rebbi. Donc, ass-akini yebda leqdic-akini deg uxxam n l'APW n Tizi Uzzu. Nettkemmil deg isallen, asalli-nneɣ i d-itteddun d akkenni anaẓur Malik Kezwi yettheggi akken ad yexdem yiwet n tegnit n ccna neɣ un gala, ass n 8 furar akkenni, ɣef 3 n tmeddit di le centre culturel franco-berbère n Paris, deg umkan umi qqaren, donc, l'adresse 40 rue Manin, 75019 Paris, métro Lumière, ligne 5, bus 60, arrêt Manin. Wid yebɣan ad rzun ar dinna, ad walin tameɣra-yakini, anda ɛla ḥsab la fiche i d-yeffɣen, akeččum ad yili baṭel, donc ur tettxelliṣem ara. Ma tebɣam ad terzum, ad walim Malik Kezwi ara yecnun. La JSK di tama-s tettheggi bac akkenni ad testeqbel ass n ssebt akkenni ɣef 8-agi L'Ahli n Lqahira deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed di tama-agi n Buxalfa, akken teẓram stade ameqqran ɛla kulli ḥal. Ma tebɣam ad terzum ad tt-id-twalim, d ass wis xemsa la Ligue africaine, la Ligue des champions africaine ara d-yilin, donc ass n ssebt akkenni. La JSK akken teẓram teklasi deg umkan wis rebɛa di le groupe-ines, le groupe B. Di temlilit n rrḥil neɣ l'aller, la JSK texser di Maṣer 4 yiswiyen ɣer 1. Akken i d-nniɣ, la JSK attan deg umkan aneggaru n le groupe-ines, groupe B, snat tneqqiḍin kan, am wakken i tetteddu ad tt-ilimini alamma teḍra-d un miracle mɛad bac ad tɛeddi ɣer les quarts de finale. Ilaq ad terbeḥ L'Ahli, ad ternu terbaɛt-nni n la Tanzanie bac mɛad ad truḥ ad tɛeddi. Azekka n wass n lǧemɛa, tarbaɛt n CRB Tizi Uzzu ad turar deg unnar n Ukil Remḍan, annar ideg tetturar zik la JSK, nettat akked terbaɛt n Ddar Lbayḍa ɣef ssaɛtin d uzgen. Aṭas i yebɣan ad rzun, ad ɛiwnen tarbaɛt-agi n CRBTO deg unnar n Ukil Remḍan. Ad d-nefk kan les résultats ineggura neɣ partiels n wass wis 17 Tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1. Ass n ttlata février, l'Olympique Maqbu terbeḥ di Wehran 1 yiswi ɣer ulac. CSC terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1. Bien sûr, iḍelli, l'USM Xancla texdem temɛadal nettat d Cclef, 2 yiswiyen ɣer 2. Lbeyyeḍ terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n Muludya n Rwisat, ma d la JS Sawra terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Akken wen-d-nniɣ déjà uqbel, aɣmis Compétition yewwi-d ass-agi ɣef la JSK, anda d-yenna belli imferrǧen n la JSK am wakken boycottin tarbaɛt n la JSK, axaṭer les résultats-ines diri-ten. Donc, yettkemmil le boycott-agi ɛla ḥsab akken i t-id-yenna uɣmis Compétition. Di lexbarat n tmurt, akka tettwalim yiwet n tmeṭṭut tenɣa tayeḍ di tama n tɣiwant n Tamrict di lwilaya n Bgayet, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen yeqqaren belli yella-d wayakni axaṭer yella lxilaf di twacult-nsent, umbeɛd yiwet tetɛedda ɣef tayeḍ tenɣa-tt. Di tama n Mustɣanem, d yiwen ilemẓi i yenɣan baba-s d yemma-s, yeɛjeb deg wanda temmut ddunit. Donc, yenɣa-ten deg udewwar i qqaren Beyruḍ, di tɣiwant n yesɣaren n Swafliya, Swafliya, yiwet tɣiwant n lwilaya n Mustɣanem. Yeḍra-d iḍelli deg yiḍ yiwen ubaxix n ubrid anda yiwen semi-remorque yeḥnucceg deg ubrid deg yiḍ di tama umi qqaren Tamaɣact, deg ubrid yettawin gar Aqerru akked Iɛekkuren. Donc, d ayen i d-yeglan s ubluki n ubrid gar sin imekwan-agi n Iɛekkuren akked Uqerru. Di tama n Xmis Melyana, yiwet n ṣṣala n ssinima tewwi isem n la comédienne yewwḍen leɛfu Rebbi, Beyuna, semman la salle n ssinima-agi s yisem n Beyuna, ad tt-yerḥem Rebbi, di tama n Xmis Melyana. Ɛenṭer Yeḥya, Ḥasan Ḥemmar, Karim Matmur, Ɛezdin Ayt Judi, Saɛid Ɛellik akked yismawen nniḍen diɣen i yebɣan, i d-ttawin di les réseaux belli imhat ad uɣalen yiwen deg-sen, ad yuɣal, mačči kan ad uɣalen akkit, ad uɣalen d directeur technique sportif, DTS, n la JSK, segmi iruḥ Meddan akked Weld Ɛli. Yettkemmil lhedra ɣef waya, ar tura mazal ur d-iban ara wara yuɣalen directeur DTS n la JSK. Lexbar aneggaru yesseḥzanen, d tanḍelt n yiwen umeɣnas yettwassnen, Ḥmed Ayt Bacir, yenḍel leɛfu Rebbi ussan-agi-nni, ad yettwanḍel ass-agi-nni akka ɣef lwali n ssaɛtin d uzgen, dinna di Lpari, di tmeqbert n Pontoise di Fransa, ɛla ḥsab n l'annonce i d-texdem la famille-ines, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, ad irḥem Rebbi Mass Ḥmed Ayt Bacir, i nessen, yiwen wergaz lɛali, ad irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ssawalen-as diɣenni wid t-iḥemmlen akked wid t-yessnen, iqerben mliḥ ɣur-s, ssawalen-as Ḥmimi. Ad irḥem Rebbi i tikkelt nniḍen. S wayagi ara nfak lbaraka-agi n tṣebḥit. Ad nuɣal tameddit, bien sûr, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawi ayen nniḍen, lexbarat nniḍen, ad nuɣal ɣur-sent tameddit. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.